Examen físico de tórax. La palpación primero se evaluará la movilidad y expansión del tórax mediante las maniobras de aplexación superior e inferior y la de ampliación. La aplexación superior se colocan las manos sobre ambos huecos supraclaviculares con los pulgares tocando la apófisis espinoides. Los dedos medio e índice deberán situarse sobre las clavículas, las manos deben de colocarse con suavidad y realizar presión para permitir el movimiento libre del tórax para poder evaluar la expansibilidad torácica a nivel cervical. En la aplexación inferior se va a colocar las manos en forma simétrica a la región posterolateral a nivel de la 10ª vértebra cervical, con los pulgares lo que es separado de la columna vertebral. Luego le pedimos al paciente que respire profundamente y observamos el movimiento de nuestras manos al momento de la apertura del ángulo y la separación de nuestros pulgares que se producen por la expansibilidad torácica. La percusión se realiza para obtener información no superficial del tórax. Realizamos golpes suaves en cada punto utilizando la misma fuerza. Esta maniobra lo podemos realizar tanto con el dedo medio o índice. Ahora en la parte anterior realizamos la misma maniobra intercalando cada punto a seguir con la finalidad de palpar los 7 puntos en cada lado y de cada pulmón para seguir un patrón descendiente intercalado. La auscultación es la última fase de la exploración física del tórax. Esta se realiza con la fragma del estetoscopio, que es una herramienta muy útil para estudiar las características del sonido respiratorio y poderlo clasificar en normal y anormal. Para esto se le pide a la persona que respire hondo con la boca abierta en la parte dorsal del tórax. Tomamos en cuenta 10 sitios de auscultación y realizamos el mismo procedimiento en la parte anterior, con la diferencia que en la parte anterior del tórax vamos a tomar en cuenta 9 sitios de auscultación.